Сылаас тымныылаах күһүҥҥү биир чуумпу киэһэҕэ долгуйа иһиттим этигэн хомуһу санатын эмискэ арыы. Санатта дьурулан бу хомус сайын симэҕи кэрэни ити күн уйаҕас мичэрин олох элчэрэйэр үрүтүн. Үчүгэй да этэ ол сайын сибэкки үтүөтэ үүммүтэ, ол кэннэ бэртиргэн кэминэн күнтэн күрэнэн саспыта. Дьэ мин Сиэнньэлиин бииргэ төрөөбүтүм. Биһи ийэлэрбит тус-туһунаннар аҕабыт биир, аҕаларбыт. Сиэнньэ кыра оҕо эрдэҕиттэн наһаа туох киһиэхэ сыстыгас Кини быыкаайык сылдьан көрбөт буолбута, нэһиилэ олорор эрэ оҕо, олоруохча оҕо. Киэһэ хараҥа хапчыыка этэн кыраһыын лаампатынан киэһэ биэксэрин ыҥырбыппыт. Сирэйэ бүтүннүү бу хараҕын тулата бааһыран хаалбыта, хараҕа кытаран хаалбыта, таа да таа буолбута. Биэксэрин ыҥырбыппыт Баишева Вера Иннокентьевна диэн дуу, аҕатын аатын чуолкай өйдөөбөппүн гына Баишева Вера диэн этэ. Табаҕаҕа биэксэнэн үлэлии кэлбит. Ону киэһэ тымыйынан ыҥыттарбыттара аллара ити кимнэр Климентептэр дьиэлэригэр иннэ медпуун этэ. Итиннэ киирэн мин ыҥыран таһаарбытым. Ону наһаа манан хараҕа кып-кыһыл уонна тулата бүтүннүү икки хараҕа киэн кып-кыһыл уонна тулата баас этэ. Ону киһи хараҕар хааппыла кутабын диэбитэ. Ону мин манан түһэхпэр олорон тумордук кыра оҕону тутааччы буоллум. Хайдах кини ону сыыһар туохтаан ити кэнники дьоннор дьуоту куппут хараҕар дииллэр этэ. Ол түүн Сеня олоҕу утуйбатаҕа, таа да таа төбөлөн да төбөлөн уу ньиккирэс буолта сыттыга олох төннүүтэ. Ыксааммыт вот ветеринар дьиэтигэр ветеринар оҕонньор олорор этэ. Ону ыламмыт аҕам баран ыҥыран аҕалан укуол бэрдэрбит, утуйар укуол бэрдэрбитэ. Онон кыратык нухарыйаахчы буолбута да, син биир сарсыарда көрбүппүт уже хараҕа үп-үрүҥ буолан хаалбыт этэ. Онтон нөҥүө сайын убайбыт куоракка мин иннибинэ аҕабыт бастакы кэргэниттэн убайбыт баар Петр Дмитриевич Романов диэн кини куоракка культура министиэристибэтигэр үлэлиир. Үлэлиир этэ оччолорго, билигин суох. Онно аһайын олубайбыт сүүрэн-көтөн соҕурууттан профессордар кэлэллэр үһү харах тугу балыыһатыгар диэбитигэр онно кэлэрбиппит тэлиэгэлээх атынан аҕабынаан хаачыкаҕа. Онно баран иһэттэн биир аҕыйары кутуйар эбээт буолаахтаата ытаа да ытаа буолаахтыыр. Дьону Бэстээххэ борохуотунан оччолорго туораан тиийбиппит уол убайым бытаахха уонна ол харах балыыһатыгар барбыппыт да төкүнүнэн уже быһаарбыттара профессордар бу хараҕын уута куоппут онон аны көрбөт буоҕу көрбөт буолар диэн Дьонун төннөн таххаммыт олорбуппут онтон школаҕа барар сааһыгар эмиэ куоракка киирбиппит тэлиэгэлээх атынан Киирэн көрбөттөр оскуолаларыгар интернакка хаалларбыппыт. Ону үрдэ үчүгэйдик үөрэммитэ. Онтон кэнники кыла каникулга кэлэ сылдьан наар ыллыыр, туойар, оттон манна дьиэбитигэр эмиэ наар ырыанан эрэ аралдьытар кэлэн этибит. Бары төһө кыалларынан. Хоһоон ааҕан, ырыалаан. Ийэ наһаа түргэнник ырыаны ылынар этэ оччолортон. Уонна мин мин куоракка үөрэнэр этим, ону миигин нууччалыы ити си ырыаларга иһин үөрэтэрим, ону үөрэ түргэн баайытык үөрэнэр этэ. Кини школатыттан школаҕа сылдьан хайыы-үйэҕэ ырыаны ыллыыр буолан онтон кэнники кылаастарыгар баяҥҥа оонньуур буолбут этэ. Кини наһаа дьоҕурдаах, дьулуурдаах, киэҥ көҕүстээх, хаһан да суланар, кэлэнэр диэни билбэт, наар үчүгэйи эрэ саныыр этэ. Уонна киһи киһини үөрэт төттөрү биһи киниттэн үөрэнэн киэҥ кокку буоларга наһаа аймаммат буолан тааман соҥоомон диирэ. Кини дьонтон итэҕэс олох санаммат этэ. Наар инники сылдьаахтыыр этэ. Убайым Миитээлиин чэчиэттиһэн бииргэ сылдьаллар этэ. Манна Улаатан баран кулуупка үлэһэ киирбитэ уонна наар гастролга агитбиригээдэҕэ баяниһынан үлэлээбитэ. Кинини дьон наһаа сөбүлүүрэ, дьону наһаа убаастыыра, хаһан да кинилэргэ итэҕэһиҥини була сатаабат, үөрэ-көтө олох бу көрөр көрөр киһи курдук итэҕэстээх киһи быһыытынан бэйэтин олох хаһан да ааҕыммат этэ. Сиэнньэ элбэх ырыаны айан хаалларбыта, онтубут биһиэхэ оттон сырдык сулус буолаллар. Элбэх коллектив үлэлээбитэ, майанан даҕаны, табаҕынан даҕаны, хаһан да сирдэрбэт үчүгэй баянист. Бэйэтэ ис-иһиттэн оннук көрбөт кинигэтинэн наар суруйан тахсар этэ, бэйэтэ хоһоон суруйар, бэйэтэ мелодия айар этэ. Онон быраатым дьон-сэргэ ортотугар сылдьан үөрэн-көтөн оттон бу дойду олоҕуттан барбыта, алгыстаах ырыалары айбыта. Онно сырдыкка сирдии бырааттарын, балыстарын үөрэ-көтө көрсөр этэ. Онон Сеня аймахха кэлэн барбыт сырдык сулус буолар. Уонна биһи кинини кэрэтик саныыбыт. Өрүүтүн убай Сеня да убай Сеня дииллэр бырааттар. Убай Сеня эппитэ убай Сеня ыллаабыта диэн киэн тутта тыллар. Күн уоттаах төгүрүк алааска, самнархай саха балаҕаныгар Уол оҕо төрөөҥҥүн ийэлээх аҕаҥ тапталларынан иитиллэн улаатан испитиҥ. Мин убайым Семен Дмитриевич Романов 1952 сыл балаҕан ыйын 26 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Семен Дмитриевич кыра оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх киһиэхэ сылаастык сыһыаннаһар, истиҥ иэйиинэн киһини барытын көрсөр оннук элэккэй, хороххой санаалаах оҕо этэ. Ол гынан баран хара маҥнайгыттан саҕалаатахпына кини 4 ыйдаах сылдьан күн сирин сырдыгын көрөр көрөртөн маппыта. Былыргы оттон оччотооҕу үйэҕэ медицина сайда илик буолан буоллаҕа буолуо, хараҕар сыыһа эмтээһинтэн диэн биһиэхэ оннук өйдөбүл хаалбыт. Сэмэн алтаһаастааҕар Ийэлээх аҕабытын дьоннор сүбэлээннэр, оннук Дьокуускай куоракка көрбөт оҕолору иитэр-үөрэтэр оскуола баар диэн сүбэлээннэр, онно үөрэнэ барбыта. Биһи төрөппүттэрбит Дмитрий Петрович Романов, Феврония Дмитриевна Романова боростуой холкуостаах ыаллар этилэр. Сөп, Сэмэн Дмитриевич оскуолатааҕы сыллара сүрдээх үчүгэйдик, оҕо тэҥинэн, пионерскай костердаах, горн барабан тыаһынан доҕуһуоллаах үөрэнэн ол анал школатын бүтэрбитэ. Биһиэхэ сайынын каникулугар кэллэҕинэ үөрүү бөҕө буолар этибит, арааһынай үчүгэй солун кэпсээннээх, ырыа кэһиилээх буолар этэ кини кэллэҕин аайы. Биһиэхэ сайынын ити өтөхпүтүгэр оҕо бөҕө мустар этэ, Павлик Егоров, Степа Брызгалов кэлэннэр дьэ итиннэ ампаарга олорон эрэннэр ырыа бөҕөтүн ыллаан ырыа ыһыаҕа буолар этэ. Вот Семен Дмитриевич оннук эйгэҕэ улаатан уонна бу куоракка үөрэммит билиитэ киэҥ-куоҥ буолан биһиэхэ өрүүтүн кэтэһиилээх күндү киһи буолар этэ. Онтон 1972 сыллаахха төрөөбүт табаҕатыгар төннөн кэлэн, оскуолатын бүтэрэн баран, кулуупка баяниһынан киирбитэ. Оччолорго кулуупка Анна Бурнашова сэбиэдиссэйдиир этэ. Оннуун дьэ арааһынай концертары тэрийэллэр этэ, агит-биригээдэлэргэ сылдьаллар этэ оччолортон олох туох диэххэ культура үлэтэ ньиргийэн олорор буолар этэ. Кэлин Анна Бурнашова кэнниттэн кулуупка үлэлии кэлбитэ Мария Александровна Аргунова. Өр сылларга Сэмэни кытта бииргэ үлэлээбит алтыспыт киһи кини өрүүтүн Сэмэни истиҥ иэйиинэн, сылаас өйдөбүлүнэн ахтар. Ол биһиэхэ истэрбитигэр сүрдээх үчүгэй. Сөп, онтон дьэ 80 ол кэмнэр быстарыгар эмиэ Новосибирскайга баран үлэлии сылдьыбыта. Сэмэн Бийскэй куоракка баран били восстановление незрячих диэҥҥэ үөрэнэн кэлбитэ, бэйэтин көрүнэргэ оттон бэйэтин көрүнэргэ оннук үөрэтэллэр эбит кинилэри незрячийдары. Вот ол онтон кэлэн Дьокуускайга эмиэ кылгас кэмҥэ үлэлии сылдьыбыта, бэйэтин тэрилтэтигэр көрбөттөргө. Онтон 82 сыллаахха бу төрөөбүт дойдутугар Табаҕа тахсан эмиэ культура салаатынан кулуупка эмиэ баяниһынан үлэҕэ киирбитэ. Оннук үлэлии сылдьан оттон дьэ арааһынай мероприятие бөҕө буолар этэ, ырыа бөҕө, концерт бөҕө буолар этэ. Оччолорго Уйбаан Куһумустаах кытта үлэлээбитэ, онтон кэлин Павел Егоров Егоровы кытта сүрдээҕин тапсан өр сылларга кулуупка үлэлээбиттэрэ. Ол сылдьаннар Иэйии уонна Төлөн диэн ансаамбыллары тэрийбиттэрэ. Онно ким ырыаҕа баҕалаах, ким ырыаҕа баҕалаах, ким кэлэн онно дьарыктанан өр сылларга дьэ ол икки ансаамбыл күннээн-күөнэхтээн ыллаан-туойан ааспыта. Сөп Семен Дмитриевич ийэтигэр наһаа истиҥ, наһаа уйаҕас сыһыаннаах этэ. Кини этэр этэ: «Кыыс оҕо хойут ийэ буолар аналлаах» диэн. Ол иһин мин улахан кыыспын Хардаананы олох наһаа үчүгэйдик оҕолоон бэйэтэ сүгэн-көтөҕөн улаатыннарсыбыта. Ол хардатынан буолар дии саныыбын Сардаана школа үөрэнэ сылдьан саха тылынан сүрдээҕин үлүһүйэн дьарыктанар этэ, хоһоон сурунар, суруйарга холонор иҥниир этэ, кэпсээн иһин араас туохтары бэйэтэ айан суруйар этэ, хаһыакка иҥин ыытар этэ. Вот онно Сэмэн сабыдыала эмиэ сүрдээх улахан дии саныыбын. Кини бу тулалыыр эйгэни төһө да кини хараҕынан көрбөтөр, ис сүрэҕинэн, дууһатынан барытын кини көрөр этэ. Айылҕа уһуктуутун, айылҕа кэхтиитин, кыһыҥҥы, сайыҥҥы кэми, таһырдьа туох буола турарын иһин олох биһиннэр ордуктук билэр этэ. Айылҕа уларыйыытын иһин. Вот оннук үчүгэй баайытык оннук ол Сардааналыын Сардаана кырардаҕына оннук кэпсэтэллэр, туохтуур этэ, салайан биэрэр иһин этэ Сардаананы. Сөп. Ол иитиитин түмүгүнэн мин көрөбүн дии саныыбын бэйэм. Сардаана ити хомуһу истэммин диэн хоһоонун суруйбута. Бастаан оскуола үөрэнэ сылдьан. Вот ол онно Сэмэн мелодия айбыта кини иитиитин Сардаананы үөрэтиитин түмүгэ дии саныыбын. Сөп. Уонна оттон олох кылгастык этэр буоллахха, мин кыыһым Ньургуйаана оскуола үөрэнэ сылдьан «Колесо истории» диэҥҥэ Сэмэн туһунан дакылаат суруйан кыттыбыта, онтубут оройуоҥҥа эмиэ биһирэммитэ. Ол дакылаатыгар кини бурдук диэн киирии тыллаах: «Ыра санаам ырыалара, ыраас дууһам ыралара, сүрэххэ иэйиини кутуһа, көтүҥ күн диэки дьулуһа» диэн ыллаабыта Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыаһыт, аккомпаниатор, мелодист, таайым Семен Дмитриевич Романов. Кини туһунан тугу билэрбин ийэм кэпсиириттэн истибиппин, хаһыаттартан суруйан хаалларбыт архыыбыттан ааҕан билбиппин суруйабын. Бэйэм төрдүбүн-ууспун, дьонум бииргэ төрөөбүттэрин өссө дириҥник билэр, өйдүүр инниттэн бу үлэбин толордум. Сөп. Инники өттүгэр баҕарыам этэ бу эдэр ыччаттарга билиҥҥи оскуола оҕолоругар даҕаны буоллун, маннык Сэмэн туһунан ахтыы киэһэлэрин, көрсүһүүлэри, куонкурустары бу нэһилиэкпитигэр тэрийэр сүрдээх үчүгэй. Оҕону патриотизмҥа, дойдуну, дьону таптыырга бу Семен Дмитриевич холобурунан иитиигэ сүрдээх көмөлөөх буолуо этэ диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна баҕарыам этэ нэһилиэгим дьонугар-сэргэтигэр барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, доруобуйаны, ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэни, үчүгэй олоҕу. Бастабыллаах Табаҕа нэһилиэгин олохтоохторо Мин бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын Саха Республикатын культуратын туйгуна, бүтүн Россиятааҕы фестиваллар хас да төгүллээх Москваҕа ыытыллыбыт фестиваллар хас да төгүллээх лауреаттара, мелодист, ырыаһыт уонна радиокомитет Ол кэминээҕи сылларга табаҕалары элбэхтик радиоҕа уһултаран киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт Семен Дмитриевич Романов сырдык кэриэһигэр аныыбын. Билигин Сэмэн баара буоллар 70-ун бу балаҕан ыйын 26-тыгар туолуохтаах этэ. Ону биһиги кини коллегалара Бииргэ үлэлээбит дьонноро, бэйэтэ төһө даҕаны бииргэ үлэлээбэтэрбит, эмэммит биһиги үлэбитигэр быһаччы кыттыылаах дии саныыбын. Барытыгар киниттэн совет ылар этибит уонна бэйэтэ наһаа көхтөөх, үөрүнньэҥ. Кинини кытта сылдьаҥҥын бу киһи бу Итэҕэстээх дии санаабаккын, өссө киниттэн үөрэнэрин элбэх курдук. Ону кэнники өйдүүгүн, бу Сэмэн үчүгэйдик да эппит эбит, сөпкө да эппит эбит диэн. Семен Дмитриевич Романов соһуччу өлбүтэ. Кини биир эмиэ кыратык эрэ көрөр табаарыһынаан Нам киһитинээн манна тахсан олорбуттара. Ол олордохторуттан билэн турар атас доҕор элбээбитэ. Сүрдээҕин биһиги сахалар төһө даҕаны дьиэлээх киһи баҕарбатар, киирэ сатыыр куһаҕан дьаллыктаах киирэ сатыыр куһаҕан дьаллыкпыт үгүс дии саныыбын. Эмэн онтон ол иннинэ Майаҕа таас дьиэ ылбыта. Ол онтугатыгар киирэн икки, үс эрэ ый олорбута быһыылааҕа, ыарырҕаппыта сүрдээҕин. Майаҕа өссө доҕоро атаһа элбэх буоллаҕа дии. Көрөр киһи төһө эмэ анаан условия тэрийэ сатаабыттара гынан баран, дьэ кыал кэбис мин дойдубар тахсыһыахпын, манна кыайан олоруоһуохпун диэн туруорсан тахсан кэлбитэ. Сэмэн Дмитриевич кырдьык даҕаны элбэх табаарыстардаах, бэриниилээх, боростуой, культуралаах табаарыстардаах бэйэтин курдук. Эмиэ даҕаны куһаҕан дьаллыкка ылларбыт табаарыстар эмиэ биллэн турар бааллар. Онон уопсайынан бу киһиэхэ биһиги өттүбүтүттэн көмө баарынан баар этэ гынан баран итэҕэс эбитэ дуу дии саныыбын. Кини туһунан өссө биир түгэни этиэм этэ. Саха Республикатын культуратын уонна искусствотын үтүөлээх деятелэ Радомир Борисов кини талааныгар сүгүрүйэн туран, бу уол дьиҥнээх самородок оонньооччу эбит диэбитэ. Онтон Россия народнай артыыската, ырыаһыт Анегина Ильина ити кимий, үчүгэй да баритон куоластаах эбит диэн сөхпүтүн, астыммытын биллэрбитэ. Ол курдук Семен Дмитриевич Романов Москваҕа ыытыллыбыт Бүтүн Союзтааҕы инбэлииттэр фестивалларын хас да төгүллээх лауреаттара. Илин Сибиирдээҕи уонна Дальнай Востоктааҕы ырыа итиэннэ баянистар конкурстарын кыайыылаахтара, Саха Республикатын культуратын туйгуна, мелодист, ырыаһыт, аккомпаниатор буолар. Хомойуох иһин Сэмэн Айас кыра эрдэҕиттэн Сырдык күн күлүмүрдэс сардаҥаларын көрөрүттэн маппыта. Ол эрэн санаатын күүһүнэн, им балай хараҥа билиэниттэн кыратык да аралдьыйан, үчүгэйгэ, үтүөҕэ тардыһан, дьон-сэргэ ортотугар сылдьан олустук баҕарара. Айылҕаттан айдарыылаах талааннаах, истиҥ-иһирэх дууһалаах буолан, төһө да анаан үөрэммэтэр ис-иһиттэн олус Умсугутуулаахтык байааҥҥа оонньуу үөрэммитэ. Бу күн сириттэн хомолтолоохтук сүтүөр диэри таптыыр, ахтар табаҕатыгар солбуллубат баяниһынан, бары ансаамбылларга ирдэбиллээх музыкальнай салайааччынан ис сүрэҕиттэн баҕаран туран үлэлээбитэ. Бэйэтэ хоһоон суруйар, мелодия айар буолан, сүрдээҕин ырыалара табыллаллар, норуот уоһуттан түспэккэ ылланаллар дии саныыбын. Биир саамай табыллыбыт ырыатынан буолар «Көмүс күһүнү айхаллыы» диэн. Ол саамай кэнники ырыата буолуохтаах. Кини ол Майаҕа олорон тахсан баран табаҕа табаарыһынаан олорбут кэмигэр суруйбута. Наһаа истиҥ иһирэх иэйиилээх мелодиялаах, ону сразу хаалан ыланнар ырыа билигин өссө үс төгүл ол ырыаҕа куонкурус ыытыллыбыта. Көмүс күнүм айхаллыы, Кэптилэр кэрдиккэ чычаахтар, Күндү күнү туойар ыллыыр, Күндү Киниэхэ үлэлии сылдьан бэйэм иэйиибин маннык хоһоонунан хоһуйбутум Эн мин олохпор чаҕылхай сулустуу сандаара сыдьаайан ааспыккын, сайаҕас эрэлгин санаанан самнаран, эргиллэн кэлбиттии барбыккын. Баарыҥ дии олоххо үөрүнньэҥ дьулуурдаах, баарыҥ дии кэскили көҕүлүүр толоонноох. Буолта дуо эн кыаҕыҥ таһынан баламат майгыбыт адьынат Бырастыы, баҕардар буолуом мин буруйдаах, баалатан өрүттэр кыаҕа суох буолбуккар, бу тыйыс олоххо аһына көрөммүн, быраатым кэриэтэ саныырым эйиигин. Эн хааллыҥ бар дьонуҥ сүрэҕэр, эриэккэс холобур буолаҥҥын, элэккэй майгылаах талааннаах доҕорум, этигэн хомустуу эн ыллыаҥ дууһабар. Бу 2004 сыллаахха оһоруллубут. Сүрдээҕин киһини бэйэтигэр тардар, бэйэтэ кэпсииринэн-ипсииринэн даҕаны, байааҥҥа да оонньуурунан уонна сүрдээх ис-иһиттэн киһини күллэрэр шуткалаах. Кинини кытта сылдьан киһи хайдах да чуҥкуйуон сатаммат этэ, күлэ-үөрэ сылдьаҕын. Хайдах бу итэҕэстээх киһи дьон тэҥинэн өссө дьону көҕүлүү сылдьарын саныыгын. Ону ото кини наһаа дууһата истиҥ, иһирэх, бар дьоҥҥо анаммыт сүрэҕэ. Ол иһин киниэхэ анааммын Ырыа суруйбутум, онтукабын хомойуох иһин ким да ыллаабат бэйэбиттэн ураты, баҕар табыллыбатаҕа буолуо. Ол да буоллар мин инбэлииттэр күннэригэр уонна эттэхтэринэ ыллааччыбын. Дьэ ону билигин ыллаабаппын, бырастыы гынан, көмөй суох. Хэмэн курдук чаҕылхай сулустуу хандаарбыт бу биһиги табаҕабытыгар талааннаах дьоннор айа саҕайахтар. Онон мин эһиэхэ этиэм этэ: дьону харыстаан, дьон талааннарын сайыннарын, дьону өйөөн-убаан, ханнык да түбэлтэҕэ дьону хамнара этимэн, тыл диэн наһаа күүстээх. Холобур, мөлтөх тылы этэн бараҥҥын айас үйэн тухары кэмсинэ сылдьыаххын да иһин итинник бэйэ-бэйэҕитигэр чугас буолун, истиҥ сыһыанна сыһыанна олохтоон Хэмэн курдук талааннаах дьону харыстаан, өйөөн, кинилэртэн киһи үөрэнэрэ сүрдээх элбэх. Төһө даҕаны итэҕэс буолаллар инвалидтар олоххо тардыһыылара быдан күүстээх буолааччы. Ити тоҕо оннук буолара биллэр, киһи олоруон наада. Кылгас үйэлээх киһи оҕолоро, чугас дьонноро эрэйдэнэллэр. Ханыахтаах, чөл олоҕу тутуһуохтаах. Чөл олоҕу тутуһун, скандинавскайынан хаамын, хэмэн сүрдээх ээ туох диэххэ үһүбүй Саҥа саҕалааһыннары үрдээҕин көҕүлүүр кыттыһар киһи этэ. Биһиги холобур Ийэ оҕо киинин 92 сыллаахха арыйбыппыт туруорсан арыйбыппыт. Онно инбэлиит оҕолор кэлэннэр свободно оонньууллар, дуобаттыыллар, бэйэбит сороҕор тэрийэн оонньотобут. Уонна айар талааннаахтар кэлэннэр эмиэ хоһооннорун көрдөрөллөр, бэйэлэрин мнениелэрин этэн бараллар. Ийэ аҕа э оҕо, ийэ киинэ Арчы диэн ааттаах социальнай педагогтары кытта бииргэ үлэлээбиппитин Эмэн наһаа сөбүлээбитэ. Хас мероприятие аайы Саҥа дьылга, Ийэ, Аҕа күнүгэр, инбэлииттэр күннэригэр Эмэн айас онно барытыгар көҕүлээччи, идеялаах буолааччы. Уонна Харыстаана диэн эмиэ киһи доруобуйатын тупсарар группа курдук тэриллэн үлэлии сылдьыбыта. Уонна бу кэнники скандинавскайы тэрийэ сатыыбыт даҕаны хаамар киһи дьиҥинэн элбэх гынан баран тоҕо эрэ кыайан түмсүбэппит. Онно күүс-көмө буолуо этигит. Доруобуйа баар бараммат баай. Доруобуйаттан атын сыаннай туох да суох бу күн сиригэр. Онон кытаатан доруобуйаҕытын харыстаан, эмэҥҥитин умнуман, быйыл баара буоллар 70 сааһын туолуохтаах этэ. Этэҥҥэ буолун, бар дьонум. Иргигэ күрэҕигэр үлэ күөстүү оройдо, Үнэрдүүлэ палларыттан сүрэ күүскэ долгуйда. Оруй үлэ дьолугар, айхал үлэ дьолугар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин Семен Дмитриевич Романовы кытта билсиһиим күһүн алтынньы ыйга 1982 сыллаахха бу Табаҕа кулуубун сыанатыгар. Ол сылга биһитини ансаамбыл тэрийэбит диэн Павел Павловичтыын Семен Дмитриевич кулуупка ыҥырбыттара. Ансаамбыл тэрийэбит, дьахталлар ансаамбылларын, онно ыллыан баҕалаахтар кэлиҥ диэн ыҥырбыттарыгар тиийэн кэлбиппит. Биһитини үөрэ-көтө Семен Дмитриевич көрсүбүтэ уонна то сразу элбэх дьахтар ыллыан баҕалаах дьахталлар кэлбиппит. Онтон дьэ үөрэн-көтөн, санаалара көтөҕүллэн, дьахталлар ансаамбылларын дьэ тэрийэбит диэн, уонна дьэ бу музыкальнай үөрэхтээбиккин Виктория Степановна дьэ биһиэхэ көмөлөһөөччү буолуон, бииргэ үлэлиэххин диэн этии киллэрбиттэрэ. Хас да күн буолан бараммыт дьэ биһи састааппытын уже бигэргэтэн, ансаамбыл быһыытынан дьарыктанан киирэн барбыппыт. Күн аайы кэллэхпитинэ дьэ кыргыттар ансаамбыл буолан баран хайаан да ааттаах буолуохтааххыт диэн Семен Дмитриевич тыл көтөҕөр этэ. Ону биһиги дьэ киэһэ аайы кулуупка оччолорго эдэрбит, киэһэ аайы кэлэбит уонна оо дьэ ааппытын кыайан булбатыбыт диэн дьэ күн аайы аат булбатах буолан кэлэбит. Онтон биирдэ оттон Семен Дмитриевич олорон баран наар байаанын маннык кууһан олорор уонна дьэ илиитинэн маннык гынна. Чэ кыргыттар, эһиэхэ иэйии диэн аат. Наһаа барыыһы Иэйии диэн ааты ылынаҕыт да диэтэ. Ону биһи үөрэ-көтө бары аа дьэ Иэйии да буолуоххайын диэн. Онтон ыла бу 40 сыл быһа Иэйии диэн ааттаах дьахталлар ансаамбыллара ыллаан туойан кэллибит. Биһи оттон ансаамбылбытыгар Сэмэн Дмитриевич олох улахан оруоллаах этэ. Кини биһи куоласпытын, ырыабыт куоласпытын арааран, хас биирдии туох куоласпытын маннык постановкалаан, кэллибит аайы репетиция аайы куоласпытыгар элбэх эрчиллиилэри оҥотторон, үрдээх үрдүк профессиональнай музыкант этэ уонна баяҥҥа, оттон билиҥҥээҥҥэ дылы бу киниэхэ тэҥнээх музыкант, баянист суох дии саныыбын мин. Биһи убайбытын билиҥҥээҥҥэ дылы суохтуубут. Наһаа үөрэр этэ. Биһи кэннибититтэн Төлөн мужской ансамблы тэрийбитэ, тэрийбиттэрэ уонна дьэ хор, улахан хор тэриллибитэ бу табаҕа сыанатыгар. Үксүн хор састааба Төлөр ансамбль уонна Иэйии ансамбль састааптарыттан буолбута хор. Оттон Семен Дмитриевич сүрдээх ити эппитим курдук үрдүк таһымнаах олох профессионал, музыкант этэ, наһаа үчүгэй, эриэккэс баритон куоластаах этэ. Киниэхэ тэҥнээх ырыаһыты билигин даҕаны кыайан мин истэ иликпин уонна билиҥҥээҥҥэ дылы саныыбын наар бу убайбыт Сэмэн баара буоллар, өссө бу биһиги Табаҕабыт культурнай, культурнай өттө өссө үрдүк таһымҥа сайдыахтаах этэ диэн кини кэнниттэн баянистара баяниһа суох биһи наһаа эрэйдэммиппит, уларыйа тураллар баянистарбыт. Ону наар дьэ биһи кинини Сэмэммит баара буоллар, Семен Дмитриевич баара буоллар диэн. Кини оттон бэйэтин кэнниттэн хас да ырыалардаах. Өссө даҕаны айыы, тутуу эбитэ буолуо, эдэр сааһыгар орто хомолтолоохтук барбыта. Билигин баара буоллар бу 70-ун бэлиэтиэтибит. Вот. Мин оттон сосед да быһыытынан Сэмэнниин олох элбэхтэ алтыспыппыт, дьиэбит олох рядом турар, урут коммутатор, телефон суоҕар Сэмэн миигин наһаа элбэхтэ быыһыыр этэ, Покровскайга постоянно эрийэбин, ону почта өрүү туо сабыылаах, туо телефон тиийбэт дьэ кини миэхэ түп-түрбэйинник восьмерканан сибээһи ылан Алдьархай абырыыр этэ. Оннуттан өрөбүлтэн өрөбүл аайы бырааһынньыктарга Радио тыаһатар этэ, олохтоох радио тэрийбитэ, үрдээх сэргэхтик олорор этибит. Нууччалыы наһаа ыраастык саҥарар этэ, ханнык баҕарар темаҕа кинилиин наһаа үчүгүйдик собеседник кэпсэтэр этибит, үөрэн-көтөн, киирэн бу ыаллыы да олорорбут быһыытынан маайдык маай бырааһынньыгар наар чэйдэтэ ыҥырар этибит, киирэн дьэ биһиэхэ байааннаан, ыллаан, туойан тахсар буолаахтыыр этэ. Оттон Сэмэммит биһиги сүрэхпитигэр өрүү баар, Сэмэммитин биһиги наар үтүө тылынан ахта-саныы сылдьабыт. Уонна кини сүүрбэ сыл айар үлэтинээҕи билигин Тэҕэбинээн тураммын мин киниэхэҕэ анаан биир хас күн ылыам Регулярный музыката Иван Гоголев тыллара Сахам сирэ барахсан Мин Табаҕа кулуубугар Капиталина Ивановна уонна Уйбаан Кулмус Бурнашовтар үлэлиир кэмнэригэр постоянно үлэлэспитим уонна үлэлээбитим. Ол саҕана биһиги командабыт үчүгэй баайыта наһаа сильно дьоннор үлэлээбиттэрэ. Уйбаан Кулмус директор этэ Капиталина Ивановна худрук, Мария Матвеевна киномеханик уонна Екатерина Николаевна библиотекарь уонна Семен Дмитриевич аккомпаниаторынан үлэлээбиттэр үлэлээбиппит. Онно хэмэннин үлэлээбиппинэ мин была ырыаһытыым булбатахпын, онно сугубо бэйэм үлэбинэн эрэ кинини маннык воспоминание оҥорор кыахтаахпын. Туохха ол саҕана кулууп үлэтэ наһаа элбэх ыарахан үлэлээх этэ. План биэрэллэр этэ. Бачча количество вечер встречи, вечер диспут, вечер портрет игин диэн араһынай мероприятие бөҕөнү биэрэллэр этэ. Билиҥҥи курдук телевидениеҥин сериалларын суохтар үлэһин дьон клубка наһаа мустар этэ. Онно ол холобура субуотаҕа, өрөбүлгэ, пятницаҕа хас туох аайы неделя аайы буолар. Ол онно былаанан сценарий суруйар этибит. О, бастакы олох дорообо диэн тылтан Бүтэһик түмүк тылыгар дылы суруйуохтаахпыт. Ону суруйарбытыгар Капиталина Ивановна биһи ортобутугар Хэмэн Дмитриевичпитин уктабыт уонна олорон эрэн дьэ суруйабыт. Тылы умнан кэбиһэҕин. Маннык бэйэҥ кэпсэтэр бириэмэҕэр кэпсэтэ олорон үчүгэй баайтык маннык гладко таххан иһэр, онтон була суруйаары гыннаххына онтук түһэн хаалар. Ону Хэмэн Дмитриевич олох өйдөөн истибит буолар уонна сразу этэн биэрэр. Оннук диэбиккэ пытта, маннык диэбиккэ пытта. Онтон сорох биэчэрдэриҥ була урут туох этэ буоллаҕа дии кулууп Хамай центр туох баар бырааһынньыктарын барыта буолаллар. Октябрьская революция, комсомол күнэ, 1 май, 9 май бырааһынньыктара буолаллар онно барытыгар политическай баҕайылар этэ. Уонна комсомол конференцията, партийнай конференция бука барыта ити кулуупка буолар этэ. Ол онно буллана шапката ведущайдарыҥ буллана атын сиртэн кэлэллэр. Холобура, эн бэйэҥ кулуупка үлэлиир киһи биирдэммит ведущайдыгын уонна үксүн ол үлэлиир тэрилтэлэртэн ылаҕын. Холобура, Скрябин Михаил Петрович ведущайдыр этэ холкуостартан. Биһиэхэ буоллаанан ким Мария Матвеевна, Екатерина Николаевна бары уонна учууталлар, оскуола учууталлара Дарья Михайловна, Ирина Афанасьевна улаханнык элбэхтик көмөлөһөллөр этэ. Ол онно ол иһин били сценарийыҥ барыта от А до Я буолуохтаах. Олох поурочный план урунар курдук. Онно ити революционный бырааһынньыктарга иҥин ол бу съезд эҥин туохтарыгар барытыгар маннык шапката олох политическай буолуохтаах. Ону биһи кыайбаппыт Капиталина Ивановналыын. Ону Хэмин Дмитриевич олорор уонна наһаа үчүгэйдик нууччалыы били хаһыаттан ааҕан биэрбиппитин сахалыы просто үчүгэй гына олох переводтаан биэрэр этэ. Ол ону уһурунан ылабыт уонна дьэ Хэмин оһох хаһан даҕаны биир да сценарий уһуруллубат буолар этэ. Уонна Хэмэн Дмитриевич туох бэйэтэ били абсолютно слухтаах туох киһи буолан маннык барыбытын билэр хаамарбытыттан даже тыынарбытыттан билэр буоллаҕыт. Ону дьээбэлээн араастаан хааман таххаҕын кирилиэскэ эмиэ бу кыргыттар дьээбэлэнэ сылдьаллар диэн биһигини хайыыр этэ мөҕөттүүр этэ сороҕор. Уонна туохтуур мин туспунан ырыа булбут туох Стоит среди лесов деревенька, жила там когда-то давненько девчонка по имени Женька диэн. Аанаһабын, киирэбин уже кирилиэскэ икки-үс тоҕус ступеньканы үктээппин кытта ол ырыа тыаһыыр. Баяҥҥа уонна хэмэн ыллыыр. Онно уже били туохха үчүгэй баай настроениелаах кэлэҕин. Киһини позитивка маннык уган кэбиһэр этэ. Үчүгэй баайы так үлэлиир уже настройкалаах кэлэҕин. Ол оннук наһаа көмөлөһөр этэ кини. Уонна была хэмэн маннык туоҕунан биһи хайдары кини кытта үлэлиир дьоммут били туоҕунан возможно кыра маннык эҥин диэн оччо хайдары билбэт курдук этибитэ. Көрбөт эҥин диэн өйдөөбөт курдук этибит. Холобура мин аллара сыанаҕа тугу эрэ ыйыыр буоллахпына ким да суох буоллаҕына хэмэн ыҥырабын. Хэмэн Дмитриевич кэлмиэхэ көмөлөстө. Уонна биир өттүттэн туттарабын, плакат буоллун, туох эрэ быыга туох эрэ туох эрэ буоллун. Туттарабын уонна киһим тутан турар уонна маннык кыра-кыралаан ыытын истэтэхпин оннук ыытын. Дьэ үрдээн көмөлөһөр этэ. Куруук постоянно. Уонна була киирэр, холо буолла аллара киирэр. Сыанаҕа үлэлиибин, улахан кулууп тымныы. Улахан да улахан остуоллаахпыт. Ол остуолбут буоллаҕына мунньах буолар буолар президиум остуола буолар. Обычный күҥҥэ буолан үлэлиибит. Онно эһээкэй хороҕор кумаҕынан кырыйан сыананы киэргэтэбит. Билиҥҥи курдук хотовой тохтоһуох, кытай кылабачыга эҥин суох. Ону барытын илиибититтэн оҥорон таһаарабыт. Ону хэмэн тугу оҥоро сылдьаҕытый дьоно ылан биэрэбин киниэхэ. Эбэккии кырыйбыт буола эбирдээх туох эрэ буукуба эҥин кырыйбыт буоллахпына биэрэбин. Уонна ону ылар, уонна маннык тутан көрөр. Уонна форматын уже өйдүүр. Аа сөп, маны ханна тохтугун сыанаҕа ыйыбын. Ону хайдах дьүһүннээҕий эҥин диэн ыйытар этэ. Ону кини, по-моему, дьүһүнү билэр этэ. Хайда эрэ маннык туохтары эттэххэ аа сөп ол кыһыл аттыгар холобура от күөх эбирдэхтиигин уонна аттыгар өссө маҕан сибэккилии оччо үчүгэй баар буолуо итинник курдук кэпсэтэр этэ. Уонна. Плакат суруйабын. Уһун да уһун плакаттар. Ону партком, рабочком иһин биэрэллэр була текстын. Ону сүрэҕэ дьиибин, уһун баҕайы тыллары уруйа. Ошибка иһин бөҕөтө оҥороҕун. Ону дьэ жалуйся гынабын было. Ону киһим этэр кылгатан иһиэххэ диир. Уонна да здравствует 63-я годовщина Великой Октябрьской социалистической революции. Уһун да уһун. Ону кылгатар «Да здравствует 63-я годовщина Великого Октября» иккиэннэрин Великого Октября диэн улахан туруйаҕын диэн. Даже оннук туох подсказкалар этэ. Туох баар били Брайлынан бэчээттэммит кинигэни барытын аахпыт буолар. Уонна радионы наһаа истэр этэ, телевизоры истэр этэ. Ол иһин солуҥҥа республика Союз сонуннарын бука барытын кини билэр. Биһи тугу да билбэппит. Кэлэн кэпсиир, ону интириэргэн истэр этибит. Онно Капитолина Ивановна этэр этэ, дьэ, культураларга биирдэ туохтаабыт эппитин истибитим кыргыттарга. Дьэ мин Женям уонна Сеням баар буолла олохтоох да буолбаппын. Тугу баарар кыайабыт, тугу баар үлэлиибит диир этэ. Ол наһаа үчүгэй ол курдук анныбын. Онно хэмэн буолла маннык туох киинэ көрөр этэ. Киинэ буолар, ону кини аллара залга тымныы баҕайы, ону үөһэ сцена кэтэҕэр олорон эрэн на слух истэр. Истэр уонна ол киинэ кэнниттэн аны репетициялииллэр уонтан иҥин. Лохойт-тохойут. Ол онно хаалар уонна ол туох перерывын бириэмэтигэр ону баар буоллахпытына ону разбираем ол киинэни. Онно кини ыйытар этэ, бу киһи, бу инник диэбит киһи хата дьүһүннээх этэ эҥин диэн. Ону онно кэпсээн биэрэр этибит. Маннык улахан, суон, синньигэс, блондин, брюнет эҥин диэн хайыыр этэ, араарар этэ. Уонна туоҕу биһигини былланан үчүгэй байтык сыһыннаар этэ киһиэхэ. Наар үөрэ-көтө, кэпсэтии, ипсэтии бөҕө булабыт. Уонна обычнай маннык көмүтүөр кини буола биирдэ туох харыһыгыт бригада баран баран костер аттар оҕотоон олорор этэ. Ону мин тиийбитим, аттыгар олорбутум уонна кэпсэтэн киирэн барда, ото как всегда. Аны буола кини Новосибирскайга Люба диэн кыыстаах эбит. Ол кыыс туһунан кэпсээбитэ. Наһаа үчүгэй кэпсиир Люба, Любаша, Любовьтан ыралаах этэ. Уонна ол кыс буоллаҕына наар пельмень оҥорор эбит. Пельмень оҥорор уонна кинини угощайдыыр эбит, ону ону аһыныыр этэ. Уонна миэхэ туох пельмень оҥордоххуна ыҥыраар диир. Ону түөрт квартиралаах олорор чугас буолла. Ону илдьэ барабын, онно киирбит эбэтэр сүрэҕэлдьээтэхпинэ пакекка кутан баран Мама арбаттарын иһиэрдиэн биэрэр любитель пельменей больших такой был аһа. Оннук аһыы олорон чөй баайта кэпсэтэбит этими араһынай бары кэпсэтэр этибит. Бэйэтэ майгыта буолланан туох оҕолорго хайдар кытаанах этэ. А так били көрбөт буолан оҕолорун наһаа мэниктииллэр быһыылаах. Онно ыарырҕатар этэ. А так дьоҥҥо майгыта үчүгэй киһини барытын кытта дорообо дьэ брат бөҕөтө буолар. Уонна күлэн-үөрэн онно-манна оһолун истэн иһин кэпсэтэн ону сыыһа иһин саҥардаххына дьэ ну-ка повтори-ка дии-дии маннык гынар этэ. Тугу эрэ эмит ырыа тылын иһин сыстаххына уонна эрэ ха-ха-ха диэн күлэр буолар этэ. Ону хайдах эрэ мин үлэлээбиппин мин үчүгэй байтык саныыбын. Онно олоҕу үчүгэй барарым этэ дии саныыбын. Уонна Майаҕа биһиги көспүппүт кэннэ онно кини эмиэ ол бириэмэҕэ Майаҕа баар этэ. Онно биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьар буолар этэ. Онтон манна музыкальнай үлэлии сырыттахпына оҕолорго аккомпаниатордаабыт ол бириэмэ эмиэ кэлэ сылдьар буолар этэ. Онно эмиэ уруккуну хойуккуну кэпсэтэр буолар этибит. Капитолина Ивановналаах Уйбаан Куһумус үлэлиир бириэмэлэригэр ити наһаа үчүгэй манна команда буоламмыт наһаа үчүгэйдик үлэлээппит диэн билигин үчүгэйдик саныыбын. Семен Дмитриевич Романовы мин оҕо сылдьан олох истибэтэх даҕаны, көрбөтөх да киһим буолар эбит. Оскуолаҕа сылдьаммын Кини ол кэмҥэ Новосибирскайга сылдьыбыта буолуо. Онтон 1984 сыллаахха бэс ыйын аҕатыгар. Армияттан кэлэн бараммын бу Табаҕа кулуубугар библиотека кинигэ ааҕаарыбын кэлэн бараммын аллара этээччи киирэн баран арай иһиттэхпинэ үөһэттэн үчүгэй баҕайытык ырыа иһиллэр, күүстээх баҕайы куоластаах. Ол ырыаны билигин даҕаны өйдүүбүн. Эн хаарга сардаана үүннэрдиҥ диэн Алексей Егоров ырыата этэ, ону Семен Дмитриевич сүрдээх үчүгэйдик байааҥҥа оонньуу-оонньуу бэйэтэ наҕыл уонна күүстээх баҕайы куолаһынан ыллыы турар эбит этэ, ону мин аллара туран эрэммин бээ бу ырыа аны мин таҕыстахпына тохтоон хаалыа, бүтэн хаалыа диэбит курдук бүтүөр диэри истэн турбутум. Дьэ онтон ылата мин Семен Дмитриевиһи кырдьык ырыаһыт, оннуттан сүрдээх үчүгэй аҕа табаарыс, чугас доҕор быһыытынан Аан бастакытын истибитим, оттон ол ол кэнниттэн мин үөрэхпин бүтэрэн 1989 сыллаахха Суолаҕа биир сыл үлэлээн баран Табаҕаҕа кэлбитим, 90 сыллаахха. Онно бу Төлөн ансаамбылга Павел Павлович ыҥырыытынан киириэхпиттэн дьэ Сэмэн Дмитриевиһи кытары ыксатык билсэн, кини хайдаҕын, киһи быһыытынан Ырыаһыт быһыытынан, музыкант быһыытынан, мелодист быһыытынан кини айылҕаттан айдарыылааҕын уонна кини киһини киһититтэн көрбөккө бэйэтэ айылҕаттан инбэлиит буоларын быһыытынан дуу, дьону барытын биир тэҥник тутар этэ. Кини дьону сүрдээҕин сыаналыыр этэ. Мин оччолорго сүүрбэ алталаах эрэ эдэр оҕо буоллаҕым дии. Онуттан ол кини инньэ диэбэккэ, миигин Павел Ефремович диэн ааттаан өрүү бииргэ сылдьар этибит. Бу кылгас да кэмҥэ кини биһи алтыһан ааспыт эбиппит. Баара-суоҕа эттэҕим. Ол иһигэр биһиги элбэхтэ гастролларга, кэнсиэрдэргэ, эрэпэтииссийэлэргэ, атын сирдэргэ сылдьан, куонкурустарга сылдьан, бэйэ-бэйэбитин үрдээхтик убаастаһан, мин эмэни өрүү илдьэ сылдьар этим. Таһаама эдэрдэрэ да буоларын быһыытынан буолуо. Ол биһи аҕа табаарыстарбыт улаханнык Эмэни ээ убаастарын убаастыыллар гынан баран кинини кытары илдьэ сылдьыбаттар этэ оттон. Ону мин үрдээн аһынар этим эмэни. Оннуттан бу кини айылҕаттан көрбөх буолан дуу уопсайынан үрдээн тапсар этибит эмэнниин. Оннук. Оннуттан эмэн уопсайынан киһи быһыытынан үрдээх үчүгэй хаачыстыбалардаах, үрдээх культурнай, ыраас, чэнчис, киһини барытын кытары үрдээн үчүгэйдик кэпсэтэр, үрдээх айылҕаттан бэйэтэ ис-иһиттэн таххар үчүгэйдик этэр, араатар. Дьонун тылга, дьоннору, дьоннорун тылга киллэримтиэ. Бу холобура Төлөр ансамбль төрдүн сыл ыллаабыт эбит буоллаҕына, Павел Павлович Егоров кэнниттэн иккис миэстэҕэ уонна кинини кытары тэҥнии даҕаны тутуохха сөп. Бу Семен Дмитриевич Романов кылаата сүрдээх улахан. Мусайна Семен Дмитриевич айылҕаттан бэриллибит сүрдээх улахан талааннаах киһи. Ол талаанын мин санаабар өссө даҕаны ситэ дьоҥҥо-сэргэҕэ норуотугар көрдөрбөккө барбыта. Тоҕо диэтэххэ кини сүрдээх күүстээх куоластаах баритон. Куолаһы араарар бу коллективка төлөҥҥө холобура ити ити курдук талааннаах киһи бука биир эмэ киһи баара буолуо. Оннуттан баянист уонна ырыаһыт диэн, мелодист диэн сорох дьон ыллыыр буолан баран баяннаабат буолаллар, сорох дьон баянныыр буолан баран кыайан ыллаабат эбэтэр мөлтөх ыллыыр буолаллар. Оттон Семен Дмитриевич барытыгар олох үчүгэй. Россия таһымыгар тиийэ лауреаттыыр уонна тугу республикаҕа элбэхтик бэйэтэ эрэ буолбакка бу общественноһын, нэһилиэгин, ансаамбылларын, иэйиини, төлөнү өрө таһаарбыт бу Семен Дмитриевич буолар. Үрдүк киэҥ араҥаҕа бу биһиги боростуой туох даҕаны үөрэҕэ суох, музыкальнай үөрэҕэ суох дьоннорбутун дьарыктаан, мунньан, тэрийэн ити үрдээх элбэх үлэттэн таххар. Онно Семен Дмитриевич кылаата үрдээх улахан дии саныыбын мин. Онон оттон Семен Дмитриевич бу биһиги ийэлэр төлөннөр эрэ буолбакка, бүтүн нэһилиэк, бүтүн улуус дьонноро суохтурбут биллэр. Оннук. Биһи Семен Дмитриевичкэ курдук талааннаах дьону ахтыах, кини туһунан өйдөбүнньүгү хаалларыах тустаахпыт. Ол курдук кини биһитини түмэргэ, биһитини бэйэтэ арааран ыллатарга, доҕуһуоллуурга биһигини суох буолбут кини сүрдээҕин суохтаабыппыт эмэни. Хайдах курдук улуу киһи кэлэн ааспытын боростуой гынан баран үрдээх киһиттэн айылҕаттан айдарыылаах киһи кэлэн барбытын эмэн суох буолбутун биирдэ билбиппит. Оннук киһи билигин даҕаны биһиги эмэн курдук оонньуур, эмэн курдук киһини кытта боростуойдук алтыһар уонна үчүгэй, олох үчүгэй баянист быһыытынан, музыкант быһыытынан ханнык баҕарар киһи ыллаата даҕаны хаба тардар ылан тыаһатар киһи быһыытынан билигин даҕаны мин оннук киһини ити курдук баяниһы биирдэ даҕаны билбэппин диэххэ сөп. Оччолорго биһиги кулууппутугар Семен Дмитриевич курдук бэйэлэрин үлэлэригэр бэйэлэрин талааннара сүрдээх үрдүк талааннаах, айылҕаттан бэриллибит талааннаах дьоннор аҕыйаҕа суохтар этэ. Кинини кытары алтыспыт дьоннорунан биһиги Капиталина Ивановна уонна Иван Кузьмич Бурнашовтары, Иван Иванович Аргунову, Чүмэчи Саасканы, Сардаана Михайлова Осипованы, Павел Павлович Егоровы киэн тутта ааттыахпытын сөп. Кинилэр бары бииргэ үлэлээбиттэрэ үрдээх үчүгэйдик, үрдээх киэҥ далааһыннаахтык дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөбүнньүк хаалара курдук гына үлэлээбиттэрэ. Оннук. Оттон Семен Дмитриевич охто буолбутун иһин өрүүтүн биһиги дууһабытыгар, өрүүтүн биһиги өйдөбүлбүтүгэр кини ырыалара билигин даҕаны ылланаллар. Дьон-сэргэ ыллыыр буоллаҕына бу киһи бэйэтин кэнниттэн хаалларбыт өйдөбүнньүгэ өлөн-сүтэн биэрбэт диэн мин биир оннук санаалаахпын. Онтон Семен Дмитриевич билигин баара эбитэ буоллар, 70 сааһын туолуо этэ. Биһини кытта бииргэ кырдьык ыллыы-туойа баҕар сылдьыа эбитэ буолуо, элбэх ырыаны суруйуо эбитэ буолуо, элбэх хоһоону айыа эбитэ буолуо. Онон оттон бу биһиги бииргэ алтыһан ааспыт, бииргэ ыллаан-туойан, элбэх эргэ сылдьан, кинини кытары эн-мин дэсиһэн, доҕордоһон, табаарыстаһан кэлбит дьон убайбытын Семен Дмитриевиһы хаһан даҕаны умнубаппыт. Кини туһунан бэйэбит ыччаттарбытыгар, бэйэбит бу төлөҥҥө ыллыыр уолаттарбытыгар кэпсээн оҥосто сылдьыахпыт. Мин кыра эрдэхпиттэн онтон музыканы, ырыаны үрдээн сөбүлүүр киһи этим. Ол эрдэхпиттэн ырыаһыттары эккирэтэ сылдьан оччолорго гастролла гастрольнай биригээдэнэн сүрдээх элбэхтэр театрдар кэлэллэр этэ, араас ырыаһыттар маннаттан куруук кэлэн кулуупка ыгыччы киһи буолар этэ, оннуттан хайаан даҕаны инники эрээккэ киэнэммин наһаа үчүгэйдик истэр этим, сэнээрэр этим. Уонна оттон биһиэхэ оччолорго маннык сайдыы суох буолла, телевизор да суох этэ. Инньэ гынан буолла биһиги майтопон эгэ кэлии дуо, биһиги манна манна билиҥҥи курдук буолбатах буоллаа дии. Оччолорго патефон диэн баар этэ, пластинка диэн баар этэ. Ол пластинканы дьэ кэтэ сылдьан биһиги оччолооҕу оччотооҕу ырыаһыттары Муслим Магомаевы, Людмила Зыкинаны, Алла Пугачевалаах курдук София Ротару курдук улахан ырыаһыттары олох биллэ истэ үөрэммитим. Уонна бэйэбит ырыаһыттарбытын Саха сириттэн эстрадалар кэлбиттэрэ 72 сыллаахха урудаан сүрдээн сэҥээрэн истэр буоларбыт. Инньэ булаана интэриэстээх буоламмын биирдэ сайын оонньуу сырыттахпытына уолаттар эттилэр миэхэ арба даҕаны Сэмэн Романов диэн сүрдээҕин ыллыыр уонна музыка сүрдээҕин оонньуур, баяҥҥа оонньуур киһи уол баар эбит ээ диэтилэр. Тыый диэтим, оттон истэр этим ол гынан баран ол иннинэ даҕаны Сэмэн Романов диэн сүрдээҕин оонньуур уол куоракка баар диэн, куораттан кэлээччи диэн. Ону мин баарын истэн бараммын сүүрэн таҕыстым. Оччолорго кинилэр Мямига балаҕан дьиэҕэ олороллор этэ. Дьоннору киирэн көрбүтүм дьоннору бааллар этэ. Оннуттан Сэмэни ыйытар буоллаҕым дии, эбэм баар дуо дии. Итиннэ паарга онно дьэ олорор баар диэтилэр, онно мин онно сүүрэн таҕыстым. Дьэ итиннэ көрөн бараммын Сэмэни кытта билсиһибит онто аҕаламмыта. Сэмэн оттон дьэ ол сын России кэллэ диэн диэтэ сразу миигин. Ол алаата туох диэн эттин, оттон сын России наарыллыыгын онно кэпсииллэр эмиэхэ. Ол иһин эттим диэтэ. Дьэ ол тугаан тардан кэбис эрэ диэтэ сразу. Ээ, биһиги туол ырыа туохтаах эйгэлээх буолмар уонна туох-туохпут да ким да суох бэйэбит дьоммут дьэ алтыһаммыт дьэ ыллаан киирэн бардыбыт. Уонна дьэ күнү быһа төһө өр олорбуппут эбитэ буолла. Оччотооҕу ырыаһыттар ырыаларын дьэ барыттан ол Палач агылыы репортаарыттан, Муслим Магомаев репортаарыттан сахалыы да ырыалары да барытын үксүлэрин ыллаан онно дьэ күммүтүн сүрдээн үчүгэйдик атаарар этибит. Онно мин аан бастаан истэн бараммын дьэ бу Сэмэн кырдьык даҕаны нууччалыы особенно наһаа да үчүгэйдик ыраастык саҥарар эбит, наһаа да үчүгэйдик туохтуур бу ырыалары киһиэхэ биэрэр эбит диэн үрдээн саллыбытым, хайдыылаах да киһи эбит диэн бэйэм саллыбытым. Онтон ыла биһиги доҕордоһуут аҕаламмыта, ол кэнниттэн эмиэ хаста даҕаны биһиги көрсөн наар бэйэ-бэйэбитин уже билсибит дьон быһыытынан дьэ ханнык ыллыыбыт, хайдах гынабыт диэн уже туохтуур буолбуппут, ыллыыр буолбуппут. Оннуттан уора-көстө сылгы подростактар ол кулуупка тиийэн эмиэ сайын иин түбэстэхпитинэ ыллаан туойан киэһэ биэчэр атаары буолбуппут. Кэлин мин оттон специалист буолан дойдубар 1992 сыллаахха төннөн кэлбитим. Онно үлэлии үлэлии кэлбиппэр дьэ Иван Романович как раз баар көрөн баран сүрдээх үөрбүтүм, астыммытым, потому что биһи эрдэттэн бэйэбитин билсэр буоламмыт сүрдээх туохтуур биир интэриэстээх буоларбыт быһыытынан сүрдээх истиҥник көрсөн кэпсэттибит. Уонна үлэлии кэллим диэбиппин, оо дьэ Паша хорошо диэн буолла, ыллыахпыт, туойуохпут диэн буолла. Онтон оннук дьэ биһиги алтыһан киирэн бардыбыт, үлэбит-хамнаспыт саҕаламмыта. Мин вокалист буоларым быһыытынан үрдээх элбэх распевкалары ыллыыр этибит, онно бэйэбитин иккиэн олорон эрэбит распевка оҕотун ыллааммыт сарсыардаттан үлэбит онно саҕаланар этэ. Оннуттан кэлин оннук үөрэнэн-үөрэнэн ону Сэмэн кэлин эппитэ миэхэ үчүгэй кэмнэригэр дьэ сүрдээҕин астына туран дьэ Сэмэн миигин үчүгэйдик постановкалаатын да быһыыта диэн хайдах эрэ атын дыхаанньабыны көннөрөн биэрдин, артикуляцияны барыта көннөрөн биэрдин диэн махтанар буолар этэ. Вот, онтон дьэ итиннэ аҕалымыта биһилэви хамнаспыт творческай дьоннор көрсөммүт нэһилиэкпитигэр, дьоммутугар-сэргэбитигэр ырыҥырыныы сэҥээрээччилэр мунньаммыт икки өттүттэн көмөлөөн Төлөн уонна Ийи диэн ансаамбылы тэрийбиппит. Оччолорго оттон культура сипэтэ үрдээн көхтөөхтүк барар кэмнэрэ этэ. Бастакы туурдар хайаан даҕаны ыытыллаллар этэ. Саҥа дьыл иннинэ дьэ туох да тэрилтэлэринэн түмсүү оҕо киһи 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 сүөһү оҕо элбэх да оччолорго көхтөөхтүк дьоннор кытталлар эбит диэн билигин саныыбын. Онно да барытыгар Сэмэн Романовтан дьэ ол дьаһырдаан да ноҕуруускалыыллар этэ кинини. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы байааны тутан барыһыйдахтыыр этэ. Ону да киһи хайдах эрэ аһына көрөр этэ буолар этим диэн. Вот кини оонньооччубут диэн кини эрэ кини буоллаҕа дии. Ол быһыытынан этэбин. Уонна тобу творческай коллективтар үүнүүлэрэ сайдыыларыгар ол төлөөн иэйии диэн кини ааттаабыта. Уонна коллективтары ааттааһыҥҥа кини бэйэтэ арыый токур удуордааһын буолан кини таба этэн, онон кини ааттара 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 иҥэриллибитэ кини инициативатынан. Онно оттон бастакы хардыыларбытыгар диэххэ онно төлөннөр дьэ бастаан икки икки куолаһын кыайан ыллаабаккабыт. Онтон Древстаах оччолорго оттон Илья Петрович диэн Афанасий Порядин диэн үрдээх оттон бу самодеятельноска мин диэбит дьоннор буолаах диэн ааттара ааттаммыт улууска республикаҕа биллибит дьоннор ырыаһыт быһыытынан Афанасий гармонист быһыытынан Вот ол ол биир да куолаһынан ыллаан кэлиллибитэ барыаҕа диэн туохтаатылар дьоннорбут. Ундуйдана киирэн бараары гыммыттарын Афанасий Михайлович арыый грамотнай киһи буоларын быһыытынан тохтоон олортор. Бу специалист баара ырыа тупсан кэлэр куолаһынан арытааххын диэн. Онно саба хаҥаран оннук эмиэ кэпсэтиилэр баар буола сылдьыбыттара. Онон тыллаан туойан кэлин оттон үөрэнэн такаллан дьоннорбут куоласка арахсар буолан сылдьыахтан кэлин үрдээн бэйэлэрэ астынар Фестиваль Гран-при премиятын ылбыт Мэҥэ Хаҥалас кэлбит Өлөөн Өйөр танныла. Эр мелодиятыгар ыллаатын саллаат, ыллаатын салай. Антон Андреевич ким хайанына кэлбит буолар, ким хайанына хаппыкынан кэлэн дьэ уже тэпсэҥнии сылдьар буола сылдьаам. Пунктуальнай да киһи диэн билин саныыбына. Ким хайанына кини кэлээччи дьэ тохсунньу тымныы хаппыкына кыс кыыс буолар чараас куурканы уонна хаппыкына Итини уолаттардаах этибит. Уонна оттон Семен Романов диэн уоһаха сүрдээх эриэккэй киһи диэхпин баҕарабын. Музыкант быһыытынан. Музыкант быһыытынан оттон кини ол бэйэтэ туол айылҕаттан туох айдарыылаах диэхпин баҕарабын уонна били итэҕэстээх да буолан диэхпин сөп. Сулуон аа сайдан кини Просто начи бэйэтэ туһунан гармониялаах. Туһунан кимиэхэ да кини гармония билиҥҥээҥҥэ дылы оттон музыканнар өйдөөн истэллэрэ буолуо. Өйдөөн үчүгэй гармониялаах этэ. Уонна ону таһынан оонньуура дьиктитэ хараахтарын биэрэрэ. Ханнык да ырыа буоллун бэйэтин хараахтарын биэрэн сүрдээн ис-иһиттэн оонньуур киһи этэ. Вот музыкант быһыытынан этиэх сөп, ото ырыаһыт буолан этэр буоллаххытын кырдьык даҕаны киһи киһи эрэ сэҥээрэр куоластаах, баритон куоластаах, сүрдээх истиҥ куоластаах уонна сүрдээх микрофону дуһа хаһан баара ыллыыр этэ, ханна баара араас обстановкаларга тиийэр этибит онно микрофон да тохтоон ылар кэмнээх микрофону туһуох клубтар баар буолалларын онно барытыгар Семен Ильич онно таах олохтон микрофоҥҥа да наадыйбат этэ. Оннук сиинэ куоластаата бэйэтэ уонна Сулук диэн оттон киниэхэ буоллаҕа дии. Сулук диэн киниэхэ. Инньэ гынан буолла ити ансаамбыллары куоласка араарарга кини оттон ким хайаны истэ охсон Паша маннык маннык буотах дуо диэн миэхэ этэн тохтотон кэбиһэр буолар этэ суоллаата кини истэр миинэр ордук истэр. Сөп эмэ наһаа диэн буолар оттон көннөрө хайыыбыт оттон эмиэ сүрдээх сүрдээх улаханнык көмөлөр көмөлөһөр барытын. Кини баарына оттон биһиги төлөннөр төлөннөр дэппиттэрэ, иилэр иилэр дэппиттэрэ диэхпин сөп, потому что ол кини баар буолла да биһиги ырыабыт хаһан хайаан да тахсар этэ, дьоннор ис дуоларыттан хайдары итийэн-кутуйан туран бэйэлэрэ саллааннарын ууран туран ыллыыр буоланнар дьон сүрдээн биһиги коллектив буола үүммүттэрэ. Кэлин 94 сыллаахха, 1994 сыллаахха норуонай Аатын иҥэрбиттэрэ, оннуттан Сэмэн барахсан баара, үрдээн үөрбүтэ. Оксана Сэмэн үрдээн кыраттан үөрэр этэ, үөрэр да этэ. Биһи дуэт быһыытынан тон эмиэ дьоҥҥо иһин иһирдэрбэт этэ, дуэт быһыытынан ыллааммыт. Онно оттон биири мин өйдөөн аһахпын баҕарабын Төлөн буоллун, ол биһи ырыаһыт тылыытынан биһи элбэхтик араас мероприятиега барытыгар наһаа элбэхтик барар кэлэр этибит. Биир түгэҥҥэ Алдаҥҥа тиийэн бараммыт сыанаҕа арай ыллыы турдахпытына Сумулянканы ыллаатыбыт, Сумулянканы ыллаабыппытыгар буоллаҕына дьоннор биис оҕолор үсүһүн ыллатаары гыннылар. Ну уже мин кыайбаппын, оттон эмэн диэки көрбүтүм киһибин буоллаҕына бүтүннүү Көлөһүм оо буолбут, муннуктан кытта бүтүннүү уу сүүрэ турар көрдөх. Эй киһибин аһанным уонна барыахха диэтим аһа. Хайдар киһибин аһанаммын ону үһүстэн ыллатыахпыт армаарбыттара. Ону тоол илиини өйдөөтөххө мен онно сыанаттан тахсан баран Паша, как мы диэбитим. Оо, дьэ, здорово диэбитим. Сүрдээх астынар этэ. Просто астыммыта аҕай онно нууччалар кэлэ-кэллилэр кэлин сыана кэтээр сүүрэн кэлэ-кэлэ чүөчэлэр дьэ ыллааһын уурааһын нууччалар буоллахтара сахалар курдук буолбатах буолуо эмоциональнай оҥостоннор. Браво! Бу саалга биһиги үллэстэн Николай Устинов мелодиятыгар, Александр Устинов тылларыгар Дьол вальсы диэн бэлэхтиирбит көҥүллээх. Ону киһи умнубаппын, мин умнубатым элбэх кини туһунан кэпсиир сүрдээх элбэх буолуон сөп. Араас моменнар да баарыллар этэ, араас ыарахаттар да бааллар этэ. Ону барытын кыайан кэпсээбэппит. Оннуктан Сэмэн биһиэхэ ити творческай коллективтар табаҕалар ыллыыллар дэттэрэрбит дэттэрдибит диэхэ оннук да кини саамай улахан оруоллаах кини буоллаҕа дии. Сэмэн суох Олохтон барбытын кэннэ сүрдээх суохтаабыппыт, табаарыстара биһиги бииргэ ыллаабыт дьонноро, особенно биһиги чугас дьоннор сүрдээх суохтаабыппыт. Ыллаабат да кэмнэрбит буолан ааспыттара, ону ол диэбэккэ оттон кэлин эмиэ атахпытыгар туран коллективтар иһин саҥа күүс ылан саҥа киһи кэлэн оонньоон хайаан кэлин оттон баччааҥҥа дылы ыллаан кэллибит. Ол тухары Сэмэн хаһан баҕарар биһи саныы сылдьабыт. Сэмэн Романов олох үрдээх уникальнай эмиэ памяттаах киһи этэ. Биһиги ол Алдантан кэлэрбитигэр Алдантан ыла быһа суолу быһа олох быһа тиһигин быспакка ыллаан кэлэр кэлбиттээхпит. Бу табаҕа кэлиэхпитигэр тиийэ Дыбаасыныгар народнай коллективы туохтуохтаах дьон, защиталыахтаах дьон. Хасыныгар биир да күмэйдээх киһи суох. Эһиги кээҕинэн хааҕынан, онно то биһиги дьоруойга этэр буоллахпыт бу бөөлүүн оннук кэллибит уонна сарады бу кэллибит диэн. Ону түүнү ыһыллаан тойон ото бу уолаттарбыт инньэ дэлби куоластарын дэлби ыллаан кэбиһэн кэллибит диэн этэр буоллахпыт дии аһаҕастык. Онно оттон Сэмэн Романовтар ол кэл айанныырбытыгар аата ырыата элбэҕин бүппэтэ доҕор дьэ олох просто онно суолу быһа кини эрэ кини эрэ таһарааччы буолар. Кини кэнниттэн биһиги дьэ ол билээччилэр санаатаҕын билээччилэр тыллаһабыт буоллар. Онон киһи төһө ырыаны билээн диэтэххэ аахпатаҕым ээ диир этэ гынан элбэх элбэҕи билэбин диир этэ. Элбэҕи билэр олох. Аны ким сыанаҕа эбэтэр туохха араас тэрээһиннэргэ концердиир иҥниир буоллахпытына, дьэ кини ким композиторын, ким мелодиһын дуу, ким тылларын дуу барытын ол народнай поэт ол киһи ырыата, ол туох поэт кини ырыата барыта оннук кини билэ охсор, кини онно хоруйтара охсор. Ол композитор ырыата бу композитор, бу мелодист ырыата оннук мелодист. Мин бэйэм билэр курдаһаннан эбэтим да биһиттэн олохтооччу этэ. Инньэ гынан Семен Ильич оттон бэйэтэ уникальный дневник бэйэтэ памяттаах диэн саныыбын мин. Онон күндү доҕорбутун бииргэ алтыһан ааспыт үтүө доҕорбут баарбыт тухары кинини өйдүү саныы сылдьабыт. Куруук да уохтуубут, куруук да ахтабыт. Оннук дьэ киһи этэ Семен Романов. Кэнники Мария Үчүгэй үлэ-хамнас сүгэнэ эйиэхэ, ол төрөөбүт эскэбит үөрэммит алаһыҥ эҕэрдэтин аҕаллым. Тора сирден болото будайту, Дьонум сирэ дьоһуннаах дойду эбит. Олус үөрэн долгуйан ыллаатын, Доҕорбор бу кэһии буоллаҕа. Кэрэ кыталык көтөрдүү халлааҥҥа күөйэн үрдүктүк көстөргүн, ырыаһыт күөрэгэй чыычаахтыы бу кэрэ дойдубун ситэрэн туойдарбын. Итиннэ хоһоон тылларынан этэн туран, өссө төгүл сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ Семен Романов. Саха хоһоонугар ырыа киирбит арый бурдук баяҥҥа Амма эбэ көтөллөр кини силигин ситэрэн олорор таптыыр балтым Сардаана Романова хоһоонугар хомуһус чэммин дэнэринэн бэлэхтэхпин баҕарабын.